omogaka oyo omo nababwate omorugi oye bamenyire nabake bare baragota kuringana na oroboti oroiga obokonyi mbusabire iga n'omusacha omusacha ogosaba obokonyi ga mechando ya mubwatire ga igo achiete akebe esimi yaye gakogenda ebafu akarora naye bata ekebatereke gyokobeka escreen roke kumbe tachieti abate nyebatete iga kawe kyabaira gasoka rioka rende mbekera maje bakabekirwa maje bafu abu esimi ngo jati are baminto nakobekera maje akabanga nabataiga kumbo badire gyokomenderi yoki akanyebega musubati onena kwenye romeka iga akara minyoka settings kwanza aga extend chitageka ekolima ona kanyora jinga gichingia mwaga kagende bafu aga esibingora sana bunatagete musubati yo yaga eteresi mieribia eki entanyorete ga kyomwijano nkiringa na bugate omonto konya bangire koenda gukobesie besa na inde no musubati musubati uyo yekonyo musabiri kibesa achikokorera omuchando getokare sobo oyo gwetresim oyo yebono okay omotebiri ngatimbu ati besa pi nonero nabogete tibasiri cyagenda gucyana na akaumira bone message zo musubati uyo yamusabete kibesa omusabire 120,000 omotebiri rituko ojo kimoretera omotebiri nko mwarebese rituko eriri yaikire kuringana n'eki chati ekiga nko moirera akakari kibesa omugaka oyo onyorirwe kanyoru ogiro withdraw iri kibesa akibugate cash omotebiri tumirane mambi asegete igono akibugate cash akibugate tata geta motomire simi ekyagera bono natagete barahumirana okay bo tata gete komotomira ase simi ojo kuoi no achibugate musubate no sa igo kibesa omonto nabugate kibesa magira umire message ojo kogenda ojo asegete iga okuchinyora no chire taumire message yende ngao nanda aro yawe ko musumbu ebirengererio nejiyo ebese igenta korete achite ngora kaimugi kibesa kiri agakirusio Jones origa korwe bafu agoja simina berimete poeta abu keregento mbia kere akamuga haki ngachibesa gakinje timbu ati besa pino tubuga ati no bono mambiaro na kibono ko gendiga onde timbu ati gakinyo ko bwate no 200 musubati uri akarusi siringi 200 akamoa mugaga kaimuka maambia akagenda igasi kamanyete nga nigabugate kibesa kiri ase kigochime tachieti go cheki nigotiria bisite kibesa akagenda agaike gasi akarusie goti akabeka se kirogo igoro bono katika ile shughuli bakanyete kinsa bagoja kuumirana aranchi ekaba shughuli je ofisi ometa bantongo soka bali bujiali kinsa kugo cheki kibesa kiri akanyora nchiyo esabu ekamokongera ngaichiasirirete inka ikalime Nibasi. One of the staff abahangibera ekiondo koge kamwaka ekero bomirana no musubati yoyo ndete konye summarize focus ya yanka kamote bikaratika to chachi kyagera kibese chiga bonege esimi bagwagirana to karakirigo ajikora hagundu abuya okulika kaka nyamuswati bana bale pisi bana kumva ebintu bya lakini omoyo kamwanga ngofisi no abantu tokora como Krista ko muntu yuri kwenda kukuna gotiana sinzungi kono chikatonya te kusenje okay nere katika hiyo hali karen kaga urwalire bona sinyire kwenda no ene gasi ibirengererio kagweta kisuna igago murugyo yo komotebinga aigo murugyo bagukwana nesimi ogotebi mu murumu abo ngabe aseri na nyorete bano ngotomanda ngogotomera
Amudebya njisimiane tinye bigitikire ngotomere mwakone namaite paka chipini kero kende njera na anyore message itakuwa shida tigango jirendera haengo igonji bugate cash mukungo nero ngurite chibesa akaiguri tukaka bangete kwenda sobo donte inera kamura akaiguri tukaka bangete kwenda sobo egenda konete mwako ukarware tawo musubade na mungi kiko chandite tasinyire kukwana akaba ngochire gasi akaira na kebisa matoka ya renge mabe amubwati paka ajikumurira jibesa no nyenjera swati agekarakari umusaje ujire gasi agekarakari agasoka agasieke nyumba agasoka na kabegi kae wewe sirim ebesa no ereime katika hali uma edad nero muntu okoranga ki okwara ntereka nasieka chinyombe chibuya yone botari nesipe nasieka chinyombe chibuya akaranga tigara agenda kuchi nyumba yake barari aminyoke gocha igasoke mbugo yene ere bwe kura abana ne skuru bakarekere genda kapage kali hotigirari nera akachanja kelingora iga kabuguria kapage kali akaira na matoke ime agasoka guchi mate akagenda garasokera mata kali ne pikipi akagende gasi akajikutara kwanza tajiye tigasi musubati yakairana agasinyugukura agagira abo musaja kalikoira na magoba kanyora abo otete tamaiti kiabo oterete bono musaja gusaba boko nyiganga ngaki bagotekora matego Amatego yugaki etore mako amaseko yani kama papi maine yes boro ga batekaine iba ninyo ama enyo mere serious go seba never pay mine actually mechi mengenere go iko yani pesa iko no that's where you draw the line ono ga egento kia konye tu mwako yo ma to akabeka karapa ki ora gaterekera nsike sona igonde tayo koraro nyonje na siekera buya aminyo keso baira ne bwango musajo ya daraja kanino na ajitenga tukura matoto muswati yere n'umuntu very faithful ujaso ikiagero mwako yamaete pichipini amanyete pakoroje bugobo ire ngo gitoma mukana bara statement ye but that is ncendoche bantabu mbabwati gento toratebe bwasyo how do we call honesty babisaine babate chisiri bakembaine ubwege nugetembole baba misetiga nikina kubulibona inenyu mo gosene gosori very serious inenyu merese kiwango kia enero ere kitengo fulani papi maine sana oro musaja rata kete babe buyana mukae bakwane muna bagakwanire amasomiro mumanyire lakini mukungu era dara mumanya oro mukungu already nere na mumanyite baikere tebesa nanyi ikerete mwene aruchiro mu manyire ngangu iguyari nkigo iruga ari nero ibire ango mubongi bono kikurie to kirete iga ngibweto mubiro bobente na amanyite gete kimurie era amanyite ndo kimuriete no na amanyite kikirie to lakini does that mean ngo musacha ni kere baka okay ai igente kinara kegure ngo musacha tagote ina bwate besa no mubori ere butambe mubukan muri gutwara na kiagera gitugutwara mokoira twagiagende sukuru bane gukira kuburu bwate at all times itukodia batabanga nimbwatere kiagera na jibono gitagete bane kero kuburu waye njiyo nandi ningotebi njiyo finally ngo yore bakanko irende yarwe mokwenana maze jibesa njeonya mutagete tutabugati igechire chingao maze tutabugati njiro tutabugati mutegere tukorera abuo magazeti ase eli harero